Kah, perjalanan menuju air terjun Bukit Kesing, Lek Malaysia. Udah nyari panjang. Dek dalam mudin aja. Oh, kok kedampar. Ndek cross, ndekku berantem sama kameraku. Maaf. Ya, saudara-saudara. Papan. Gara-gara nasi ada tongkat sap jangan ditetau nanti ya. Enak hidup. Kena sap jangan demen tuh. Merasakan kah? Aku padamu. I love you. Sampai anu nah tas syuting ni mudah-mudahan enggak ada waktu aja. Air terjun. Juli dah. Aku udah mudi. Ada leka. Saya indah wakete. Oh ide. Penasaran ide berarti. Mereka jauh nih. Hamdi wah ide kete Hamdi. Tahu penasaran Hamdi. Dah nak beli air nih. Barekku jauh anu, dia nak beli lalu. Berari si Malik ide dia nerani. Jangan tinggalkan aku. Hanya balin dengan nanan toh sampai Honda tuh lagi gara-gara tidak terawat. Atas wahlangan ke lagu pacat luwe. Balin pacat ini dengan ya asal usulnya pacat ke kebon. Iya ini si Taman Nasuak 2 ini nih. Ini kodong tenginem nonton. Nah ini yang tagiat nelayan. Yuk kan pencar kencan ini. Saya sini kawan nang ai lewat tai jan halangan atas. Lamun bawah jai doang nih. Mana atas ya. Oh ya seda tetini masa pihak nih ya. Oh nya tulak kita lon. TT na seda. Namun dia hujan jan dia pacatan lalu. No, jori TT situ ini. Oh jori, parah. Perjalanan. No ini kena aku ini seda ya. Tepu. Hah? Tepu. Pandai no. Makan ide lah ngono di dia. Dia ngambil dia. Kenara kekuatan diang manusia. Ini beriak leka. Tahan. Dula. Dula ah teh. Ini atau booking ini tuh kena si pacat si tahun ini aja lah. Dula. Teh ini yang pada berjaring. Hati-hati guys, ini jalannya rusak. Tuh. Lihat. Hari raya kita pergi nyantai dengan lebalnya nang pantai kita nang air terjun. Tahu kesedih-sedih lebalnya ya. Wow. Perjalanannya guys nanjak, sudah tidak terawat. Aku lang bawa bebasa pide. Kita lek bawa lah tuh. Semua hujan guys, pacat tuh. Bahaya nih juga toba. Tahu punya arung nang mau tuh. Iya, banyak kedersot. Wah, like tuh kali balik.
Dapat mana langsung ini. Ih, dapangku ya. Lagi mancing masuk mana ya jalan kan. Alam pantai. Kundi sebendungan dulu. Mana kadar langsung lang. No, ini nih lang ito. Hindi manusia ini. Ini hali dulu. Kanina lang anak berinda. Kadang nyata pada lala. Itu urung bek. Menunggu hujan sih. Jauh guys, jauh. Perjalanan 1 jam. Giliran nih tuh, sepi. Oh, jauh banget. Lagu benar langsung pemandangan nih ketemu. Gerak. Saya terjun lah, hilang ke dalam kupres baru nyampe. Tenang nih, dapet langsung. Ruben jaga yang atas lalu. Yang yang bawah. Nangkukin terlalu nyeran. Nah ada basyuang tuh aja. Nyeran ke sini. Oh melani becian nih. Ay, pelpol nangku. Pelpol betisku. Ay, betisku. Yodan ini kan kita dan gue nih. Kamu tanah teh kopi. Enggak ki. Yang meletup lu. Itu kelep. Gesang gawah ini terus. Kan arak bacaan tuh dilarang. Bakar-bakar. Padahal juga kayu lah antene. Nang ketunan darat lalah hitam itu. Kan ini sampur nih langan bawa ini wah tayak langan nuju mudi bro. Oh bejulu pe dengan selangan bawa ini. Sembarang itu bro ini jalan bro bro. Kan ini simpang bro LTT ini. Oh iya. Keram bedi dia masih durung bekeram jandek tuh. Akanya pengguna barang jalan tuh. Ini koyuk no. Ini koyuk no. Berat. Lolat. Oh iya pacat ini beli nih. Hewan yang memakan darah. Guys. Sekarang kita lewatin koko. Luwe pada kudang tadi empat. No, ya nu li empat. Gelodok itu. Oh. Tayak bau indah tapi marau kuno. No, loncat. Ya. Banyak coba ini. Sholat nih. Nhặt nih. No, nyampe wah, nyampe. Nyampe wah guys.
Saatnya kita akan nyuting air terjun. Oh, mulai beci ayo kan. Oh. Air terjun, air terjun. Ini. Air terjun tersembunyi di Malaysia yang tidak pernah dirawat oleh EP-nya. Hanya kita yang tahu di mana ini berada, dekat kawasan kita, guys. Akhirnya nyampe juga. Manuk ayam. Hidup dong. Kurangan itu angka. Kurangan nih Indonesia. Lo bangka ini bagus aja nih. Cuma andi baju itu main. Nah, kemudi berdoa dulu. Ndak man ngudut dulu saya. Tinggi guys.